Yog kuv tau muab leej qaib khav ua txaj kom tas kom nws tuaj nyob no kuv nto pua leej soj. Tsis luag lawv tau nyob coob yus tias tau tsis paub nyob tab sis lawv mus qhov zeb mas yus txhawj qhov tsam suav ntes tau poob yug. Tus tsib lab tus tsib lab thaum twg hu tias kom mus tso mus tso, twb tsis xav teb li. Thaum twg tias tuaj tos ab no ib nyuag nrawm zog thiab. Tso tso ntes tau plaub tsib leeg na no mas pab. Tus tsib lab tus tsib lab niam yog. Tus tsib lab tus. Yuav paub. Muaj ib zaug ntes tau tsib leeg, tsib lab ntes kuv ces pom qab ua cas tab sis koj tsis mus tso lawv, lawv tuaj nyob yus ua qham pov cas yus tas li thiab. Tso los xyov thaum twg thiaj ntxiv tas yus ib txhia ntxiv tas ib txhia nim no ces tsis tuaj li thiab tiag. Tsis mus tsev tsis tuaj, xyov tuaj nws pauv lub pob cav nyob pauv qhov chaw nyob tsis paub li no na yog na. Los suav nqes ntau li los ntawd, tshuav lub cav los ntau ces tsis kam tuaj tsis kam nyob no, tsis hloov lub cav, hloov lub chaw nyob lawm no na no na. Ces thaum koj pom ces nws twb mus qhov zeb los av li lawm. Ces thaum tus tuaj ces xim tas ces lawv mam tsis muab cav qhia yus tias tus no tus no twb tuaj li no xwb no na, tom daus na. Suav yeej muaj nkuaj kaw hauv qhov tsua ni ho. Muaj ib lub qhov av kaw, ntawm npawb ib tom ntej no, npawb xum tsis nrab, lub qhov av no ntag. Ho lawv tias suav twb muab kaw rau hauv ua cas txog hauv tau nees tseem pawg lug hauv thiab, suav twb khoo ntuj no tseem ho tau nees hauv thiab. Yog li mas yog haib tiag tiag thiab. Ntes raug kaw ib qho tsw zim tsw quav ib qho cas es tau rau hauv twb kaw hauv ces tseem pom tau nees ntau ntau hauv thiab. Ntshe tsis yog cov ntes laib no hauv xyov ntshe cov niag uas lawv ua hauj lwm ib txhia mus haus hauv. Ib txhia mus haus hauv. Ua tsis tau cov ntes yus twb ntshai txaus na, tseem mus haus nees thiab yog. Yeej yog cov ua hauj lwm hauv mus haus xwb. Tej nees haus thiab na. Yog nws nqhis na las, ncaj tej thaum lawv nqa tuaj mus tej hnab pheej yig ib hnab, ib hnab ob xees ib lub txhiab yuav kom ntau mus, kom ntau kom nws quav kiag mus no yog. Yog, yog thiab. Cov ib hnab ob xees ib lub txhiab lub txhiab na 200 lub ne yog. Yuav mus ya rau lawv haus kom ua nws. Ntawd nab puav ntau xwb ntawd no. Ua tau kom lawv qhov ncauj o w. Yam ntawd heev yuav dab tsi. Nqa pem qab hnab loj no. Pom thiab yom. Ib yam li neb nqa ob yam lub ntawd. Zais thooj mov hauv plab tsho los xwb mog. Nqa ntau ntau thiab na. Nqa ntau ntau thiab. Yog tsuas nqa me no qhov zoo rau qhov koj nqa ntau xiam lav kiag. Tsuas yog xiam lav kiag mas lawv yuav hais yus. Nqa me no zoo dua. Muab hlo nplaum no thiab. Qhov xaj mas ntawd tau ob hnub peb hnub ces nyias av ces lawv muab laij tawm kiag. Los. Lub xaj mas tsav tsheb. Ua ces pom lawv ua kub tau kub dhau nyias av los ces suav pom. Ces laij tawm kiag xwb. Laij tawm lawm. Tawm plaws yuav mus tawm ces tuaj nyias lwj nyias liam nyias lwj nyias liam ntshai li. Yog tsis siab ntev me ntsis mas ua hnub puav ua kom yus swm tso kom tshuav ntseeg siab me ntsis ces nyiag tau a. Yog pom kub no, pom kub no ces ntshai, ntshaw heev ua tsis tau li. Ua tsis tau li ces yeej ua kom yus tau nyiaj nrog luag thiab no ces suav pom paub kiag ces suav cia li dab tsi ntawd muab laij tawm kiag. Pom cov ntses loj kawg li lawm. Pom cov pob zeb zoo zoo poob ntau ntau los na. Cov no cov xub tuaj tas los yog no na. Lawv yeej tuaj lawm, lawv tuaj los txhub qhov chaw muaj lawm. 20 hnub thiab. Ib hnub ib xees. Tej hnub tau xees tawm thiab koj. Tej hnub kuj tau thiab, yog yus muaj hauj lwm phab, ua hauj lwm phab tej ntawd. Tej hnub tau 80 txhiab xwb no. Qe kawg 80 no saib yom. Qe kawg ces 80. Muaj tej hnub yog yus mus ib tog tau 40 txhiab xwb thiab. Coj los su ne, su kub ne, tau nyuag qho me me qhov ntawm no xwb. Tsab tsis yog nqa qhov qhov tsua los tas na, tau nyuag qho luaj no xwb. Xub no cas pom cov no loj kawg yom. Kuv ntsia ntau lawm. Xwb nej nqa npaum ib los ces muaj cov qhov zoo no xwb ka, muaj cov na, muaj cov ua lub no xwb ka. Nyuag qho na. Hmo no txiv ua li hais los hmo no. So yom, so.